إيه. Test, test, test. Azul nnun, tistma d aytma, berrikat ɣ usays nnun, taɣlalt n tẓuri, asddi n wass-ad rad daɣ nẓli i uẓawan d imurig, fad ad daɣ nsawl f tugt n tɣawsiwin ammas n usays n wass-a, rad didnɣ sberrkɣ imdgi n usays, Muḥemmed Anegmar, ntta ad didnɣ n ɣass-a, iniɣ-as azul, berrk didnɣ. Qerreb cwiya lmikrufun. Ɣer lmikrufun. Fell-ak nsellem a Ssi Lḥsen, rad nsellem kullu f mad aɣ isflidn, ddukkan, mad kullu muḥibbin, ar asen tbarek lɛwacir. Ak iḥfeḍ Rebbi. Ɣ usenti ṛṛayes Muḥemmed, nra fad ad nissan anegmar d Remḍan. Manik as tzrayt ussan-ad n Remḍan? Anegmar d Remḍan, a Ssi. Ma ur tsalat tagmurt n Remḍan. Teḥrem ḥaqqan. Tagmurt ur teḥrem Remḍan. Tallit ya Rebbi. Xedmt ṣafi lɛamal. Xedmt 8 zik ṣṣbeḥ ar 4 n tuggat. Ṣafi. Kra n tawuri s iẓlin bla aẓawan? Tawuri s iẓlin bari nḥal n tnejjart. Ṣafi, nṭaɣ tili ɣer 4, daɣ mura 3, daɣ tsalat s lmusiqa, daɣ kra kullu. Hiya ar tawi tawuri tugt ɣ tizi, nekk ɣad akk ur ittajjan fad ad tskart asneflul ula aẓawan. Ar tsemmunat, ar tskart ɣikad ula ɣikad, nefs lweqt. Man tizi tẓllayt i usneflul, neɣ d teswingimt lalḥan, lkalimat, i kra usentel lli tḥeyyalt? Lkalimat, kull nna dar illa lmuckil lli f ra tsawel, xṣṣa ar as kullu kkaɣ lweqt, waxxa dari lɛamal yaḍnin ar as kkaɣ lweqt ar kullut. Ar tsgadda. Muḥemmed, manik as tẓerrat ɣilad turart tamaziɣt, luɣniya lamaziɣiya, manik as tẓerrat? Is gis tlla tassast, neɣ d is illa ma ittunnan, yaḍ ḥaqqan illa ma ittunnan? Luɣniya tamaziɣt, nekk ar itban ḥra testwa. Luɣniya tamaziɣt, ḥra tfejjij, ḥra tga ɣikli s ixṣṣa tiyad lli tg. At lmasayil, lmasayil, lmuhim, ur sul tga zud ɣad izrin, nekk ar itban ḥra testwa, walid dar illa ma ittini. Walid dar illa ma ittini, zud ɣad izrin, zud ɣila. Ɣadi, ɣilad llant twuriwin yaḍnin, llant tansiwin n YouTube, ilint tugt n tɣawsiwin, ɣad izrin, iɣ ur telli imikk n ccuhra lli tskr lkasit, ur ak qbln iduln n ccarikat. Iɣ kan iga lḥal ɣilad ar tɛamal d ugdud-nnek direct. Ur illa ma ra k sul isngar akk akk n danẓaki ma d asen-tiwit. Walakin ar ɣilad a Muḥemmed, rubbama YouTube ur ta iga asnifl neɣ d ur ta iga lbadil dar umẓawan ammas n Sus. Ur ta iga fiɛlan, ur ta iga wayen lmuckil lli bedda illan. Medden ur ta skarn tawuri s ccarikat lli gan muḥtarifa ammas n teswiq laɛmal ɣ YouTube. Iga-t lḥal. Ukan lmuckil lli illan ɣilad lli asmitu huwa lmusiqa ur yad lli tga lmihna, tga hiwaya. Ukan willi gis iskar lmihna, illa das lmuckil, willi gis iskar asmitu lhiwaya, tga bedda hiwaya, walid dar illa ma iskar. Ukan lmuckil anna yuqɛan lɛadad nna illi ɣ darsen illa muckil ar tackan bzzaf, skarn gis lmihna, tadurt i tga. Kiyyi tskart gis lhiwaya zzuɣ usenti? Lawel askar gis. Uckiɣ-d ɣ lweqt-nni kullu d asmitu, acku min 2005 wala 2004. Ufiɣ-d sul lmasayil gant kullu, ɣikli s-nsehma, cejɛan aytma, ɣikli s-ncekren, wa nekk ar itban lxir n midden lli asmitu ur yujjan, ṣafi waḥed fiɛlan. Tabaɛeɣ annay-nsen fiɛlan, ɣikan iga lḥal. Muḥemmed, illa dark lklip ifulki s tɣarast tatrart iẓiln, rrecwa waxxa ḥerment uhu tecwa. Mani tekka swingemt rrecwa-yad? Rrecwa. Rrecwa, yucka-d kan lxir, lmuhim, la bda dar yal umur rrecwa, kan lweqt lli ufiɣ lɛunwan meqqar ḥerment uhu tecwa, ira bnadem waya icwa. Ṣafi, gayɣ ɣikli gis riɣ kemmleɣ nit fell-as. Ḥtta iɣ llant lkalimat-nni ɣ tella lkalimat lli saswa, ar tferkayn, tferkayn. Tbliɣ s lqafiya lli min asmitu. Acku nekk tbliɣ s udznaɣt, s lḥuznaɣt. Ḥtta nekk lweqt lli asmi iya. Dars lqafiya. Maci kullu lḥuzan udznaɣt iga gis lmujtahid ɣir qdim uggar. Ṣafi. Tabaɛt nit daɣ s wid yaḍnin, lmuhim, nekk lqafiya ar gis ṭṭifeɣ lxaṭer bzzaf. Ḥtta ameẓẓuɣ ar gis tertaḥ. Tertaḥ umeẓẓuɣ, ula ar s-akka yeṭṭaḍ fi bahra ifulkin ammas imurig. Max lliɣ tmaṭleḍ Taguḍi, lklip Taguḍi ar ɣilad? Lklip n tguḍi, hati ntta iḥkem fell-as lɛru, isem-nnes iga taguḍi lli ɣ ittyara, iga taguḍi lli ɣ isjjel, iga taguḍi lli ɣ iwqeɛ, lli ɣ ittṣewwar. Yujad ukan, in ca Allah zud 27 n Remḍan wala 21, in ca Allah, ra yili ɣ smitu. Ar k bedda nẓra ar tskart kra n laɣani, kra imurig lli ɣ illa imik n uɣiluf, imik n lḥuzn, zud taguḍi-ya, zud tugt n laɣani-nnek yaḍnin, zud lli ɣ ifta uḥbib, nni d as ttinna iɣ tuckit ayd ɣ tmazirt. Ɣ tmazirt, ɣ tagant, ula zud lḥubb lɛamayn, ula ibergagn, jihta-nn ar gis ṭṭafeɣ lxaṭer-inu mzyan. D ssneɣ ɣir ar t-iṭṭiḍin yan lɛadad. Iggut, smitu, fammas lmawaḍiɛ yaḍni ɣ nna gis ṭṭafeɣ ḥtta nekki lxaṭer. Rubbama lḥuzn, tufit lxaṭer, lḥuzn uggar uzmumg. Ur ɣir kan. Ar ẓerraɣ bnadem ma ittir, ar ẓerraɣ ma s ttackan midden. Yat turart yaḍnin tskart zud amsawal neɣd ḥiwar ciɛri gr ya ufgan d yiwis, ki d Lɛerbi Bahenni. Taswingemt-ad is tin ka tga neɣ tin Lɛerbi Bahenni, d ḥtta taɣarast lli s tbna Mamarg, zud iɣ a isawal yan s yiwis, ar la ffan tfim bi annahu is hati ur giɣ iwik, ur tgit baba, s ṭṭariqa fanniya ifulkin. Iga-t lḥala taswingemt n d-iskaren, nekk a stt-iskren. Illa dar i d-iskaren, ukan ar tlliɣ s Bahenni ntta, lli lweqt-nna d-ikka Mṛakec ula ikka di tmazirt, dar aɣ itgwiz. Lweqt lli ufiɣ asmitu yan, nniɣ ṣafi ntta imaṭel-iyi ad lliɣ lǧumhur-nnes, nna ra gis nsker snat leḥwayeǧ, ra t-id aɣ nmel i midden. F nafs lweqt yucka-d d isayg lwalid, acku ḥtta asmitu, ukan lqissa nettat waxxa teɛjeb-iyi lɛadad n midden ɣir, walakin lweqt lli tt-uriɣ nekk ur ngi zriɣ saɛtayn ma gan ɣ tkull uriɣ lqissa. Ad tbayan zud gis tekkit afus, walakin tga kan. Ḥtta amarg, ṭṭariqa lli s tbna ɣ umarg tfulki. Ih, tura kan as akken nniɣ tbna s wallen iswan, acku lweqt lli tlin trxu umarg fiɣ iga ccaxṣiya ar ittegga ɣ iddɣi. Kullu asmitu lli teggan ddiyu, ar gis itfulki asmitu acku ar ttinit kra, inna-k umeddakel n kra. Ar ɣilad, Muḥemmed, rubbama mlad is tuckit zik s umarg iẓḍar ad tlekmt neɣd ad tatit kra n inaẓuren yaḍnin lli gan mchurin ɣ ssaḥa ɣila, acku tella agerḍ-nnek iga waẓ, taɣarast lli s tsmurikt, d ula ḥtta yat taqqayt i lqaṣr ki tt-yawẓlayn tga tad iẓiln, tali teqbal umeẓẓuɣ. Ma xliɣ n tmuṭl. Iga-t lḥal muṭleq mtacku, muṭleq. Walli ma tn rubbama tfal. Ur iga lḥal ɣi kan. Nekk lweqt lli d-ad mmagreɣ netta tayr, walakin nekk swiɣ gis. S yat lḥaǧa ukan taɣarast-nn maci skreɣ s umegger, ula skreɣ lmarka umarg lli d-ibiɣ ay gan ɣi kan. Usiɣ d yan mennaw midden kullu lli dari muttṣennaḍ, asiɣ gis-n imik imik. Ṣafi, skreɣ sis-n taɣarast-nn. Walakin sɣir, in ca Allah, ra sul nefk i midden ɣa lli ga smitu. Tɣezzif sul tudert. Yallah, illa ma d as-nn-akka. Yallah, 2019, 2019, ifa sul Rebbi iseggas. Ur k-ssuggiɣ sul, acku waxxa ttinin nekk immut umarg ula smitu, ssuggiɣ nekk. Ṛṛay lli s ssneɣ nekk mac ka iga, ukan ma s ssneɣ ar ttiniɣ ur illa lijtihad, ar sruseɣ lḥaǧa ɣila dar tt-ittajjaɣ ɛamun, ṣar tt-in-ttafaɣ ur illa ma iggiren lmawḍuɛ. Ṣabar nni ttiniɣ ur illa lijtihad. Ɣidnit, illa dar useqsi-ad, tugt n medden ar ttinin ɣ dar ṛṛways drus n lmawaḍiɛ lli f sawalen ṛṛways ammas n tasfifin, surtout lli gan willi kullu yuḍanin s tayri, s tɣarast lli kullu s aswa ṛṛways. Is ur llin lmawaḍiɛ yaḍnin, is ur llin isental yaḍnin? Lmuckil illan ɣ ammas n asmitu-yad iga-t huwa willi, waxxa tiniḍ ɣilad ma dar illa 100 n ddisk, illa 60, illa 90, walakin willi ten-yuran ar ten-ittafat gan d ṛebɛa wala xemsa, kullu yettaran lxiran ar ten-ittafat yat tɣarast lli bedda f as sawalen, dɣa illi nit ittini ɣ wanni lli k-yuṣṣan matalan s umarg-an ar ak-ittini hati jri akan neɣ di tefliqt neɣ dɣa neɣ itbiddad asmitu yan ukan waxxa ggutn ṛṛways ur ggutn id bu umarg, ɣanna ur lmawaḍiɛ d ijtihadan. Ɣid Muḥemmed, ra k-nawi s yan useqsi yaḍnin, amarg, is ad tskart ki amarg ugayyu-nnek neɣ dar d-ikki taws kra yan? Ur k amarg ur illa ma d-iti asmitu. Amarg ssen kullu ṛṛways, nekk ssen kullu iḥrifiyen ula asmitu izd amarg win aga, acku nekk xedmeɣ taqriban mudda n 7 snin ɛad ad sejjleɣ nekki. Illa umarg-inu ɣ ssuq llan asmi d-nɛawed nsejjel. Dar wiyaḍ yaḍnin. Dar wiyaḍ ɛad ad xedmeɣ nekki. Walakin ɣanna akk ad ibara izzɛmen ay lliɣ asmitu ittini ur jlal. Wani da xedmeɣ ar ittini, tilmasayal nekk ɣid igan. Ṣafi, ar nit ttiniɣ ṣafi ixṣṣa ad xedmeɣ ta nekki. Hiya tkecmt ad listudiyat ar tawsd mit nɣ ad izrin. Iyyih, ta kan sakin akka xedmeɣ yal min taqriban. Taɣarast lli sa kullu s ur inḍerru s ɣad izrin, lliɣ illa ssuq, ar ttinit yan wawal inna d ɣwad yan wawal. Uhu, la meɛna ṭṭun s tasmitin kuckiɣ s tgemmi n rrways ɣ tcihra meẓẓiyeɣ. Man aseggas? Iban, kuckiɣ s tcihra 99. Walakin ssneɣ ddrari 2003. Ddrari kullu ɣir ad la smitu llan ɣir mɛakum da neɣ tigemmi, ar as-tinin tigemmi n Jɣayb. Ili ɣir nekki ddrari ar as-tinin Lḥsen Amegrud. Ɣir ssneɣ nekki Bahenni, ɣir ssneɣ ɣir lɛadad n ddrari. Ana fakin akk ddrari nekki ssneɣ kullu s txdam lmasayil n ugaynu. Lqaḍiya asmitu, lqaḍiya lkalimat, lqaḍiya lalḥan, ar skarɣ llaḥn-inu, walakin ar daɣ ttajjaɣ iɣilla, ar tqaran iɣilla ma yufn winu, ad intarran gaɣ, smitu, lmuhim lalḥan ur ad nskar 100%, wa innama kalimat i. Is nẓḍar anna kra n yan iga ccix-nnek, maci ccix, d ccix ddars amarg ɣad izrin, ur igi ismḍal, maca kra n yan imla-k taɣarast lli s ittubna umarg, tessaft gis. Taɣarast lli s ittubna umarg imla-k Lḥsen Amegrud. Waxxa ṭṭariq nqaṭ luṭar, walakin ṣḥiḥ ɣ dis kra n lawzan, sbidd ɣ dis kra n lawzan, cwiya ɣ dar kra n lɛazif. Ar takka tuggar, ana smitu, amma lmawaḍiɛ da smitu, ɣar d ugaynu ɣan, acku ar tṣennaḍt ya lɛadad umarg, nekk ad tṣenḍ ya lɛadad, wa akk taqriban illa rras illa ma ur tṣenḍ nekk ur illa. Rras kullu tṣennaɣ, gis nstafad, iskar ttafaq lxaṭer n bzzaf zud dar Tznaɣt, zud dar Ɛumar Atiggi, Lḥusayn Amerrakci. Lmuhim, llan amennaw lli ɣ ttafaq, kan iga lxir, kan iga nsmumat. Illa willi k issusumen. Kan iga lxir. Ssusmen kullu iskar, ttilin amennaw zrin daɣ lqiyas. Willi bahra iskaren yat tɣawsa bahra ifulkin. Willi ijtahden. Hati willi ijtahden ḥaqqan kra d tsuliɣ ma ɣid s lqeddam acku lliɣ tezri lkasit rubbama, ccuhra dar kra unaẓur, illa bda dar bu ccarikat ccuhra, walakin ɣilad lyutub iẓḍar ur ig lḥal ɣikan. Ɣilad icqa, ɣilad icqa, ur rad ɣaman bla lmujtahidin. Kan ri ɣaman iɣ d willi mriḍ nsan mas lmasayil, acku ar ṭṭalab lflus ur tnegis ṭṭamz. Ar txsart lflus, ur ṭṭamz. Tanmirt, rrais Muḥemmed, ɣilad ra nzri s yat twuri yaḍnin, nra fad ad aɣ trart ɣid ammas n tɣemmert ad fkra iseqsitn illa darn ɣid yan lluɣz, xtad tga yan unzi nɣd lluɣz, fad ad nffeɣ i rrutin is tiflut lli s ur tẓḍart as tnurẓmt. Tiflut lli s ur tẓḍart as tnurẓmt. Ad yaw rɣani nesfa. U ma tga tflut lli s ur tẓḍart as tnurẓmt? Ayla. Ya tflut ur tẓḍart as tnurẓmt. Hati taxa, ḥaqqan is akka iḥawel Remḍan. Acku laẓ ḥaqqan iɣ illa laẓ ur as ur iswingim bnadem. Oh, alḥemdulillah, Remḍan ur akk iga lḥal ɣikan. Hati iqerreb nit ikemmel. Tiflut lli s ur tẓḍart as tnurẓmt, hati terxa. Nawti lahdi. Talli nurẓm. Talli nurẓm, tura s nurẓm, acku terẓem ṣafi. Yat tɣawsa ṣṣaraḥa, xtad ur tgi aseqsi ṣṣaraḥa, taḥeggart lli akken iggran x tudert-nnek. Ma akken d-tegger tḥeggart, ṣṣaraḥa. Taḥeggart ur akk tili ma d iḥeggar nekki. Ur akk, ḥaqqan kiyat-nni tḥeggar. Taḥeggar ur iḥeggar. Ur akk ma taraḍ bnadem bac tḥeggar ur ad iḥeggar nekki. Ur jak tegger tḥeggart ammas n tudert-nnek. Kra n lmuntij, kra n yan ɣumar, kra umeddakel, kra. Kra wan akk iran ad iḥegger ɣilad, wan iran iɛawed i kra lli igan, win ur ḍgan, wan as-nnaɣ kra ad iḥegger. Wayen ur tayelli, ur tayelli. Ur tayelli. Iqbal tebdit, ur tayelli. Ur tayelli. Hata as-tegger waxa ḥala tebdit. Tiziyad, ya useqsi yaḍnin, nra fad ad nzri s ya useqsi. Tiziyad lliɣ illa laẓ, ammas kullu ibɛed ad nɣur d ɣer wink. Nra fad ad nissan anegmar d unwal. Kra n tirmt lli trit ad aɣ-tessemnit ammas n usayes neɣ d kra n tirmt lli mu tessent mezyan ad aɣ-fell-as tsawelt. Kra n tirmt lli mu tessent mezyan, ya xtalli skar mezyan. L'omelette. Oh, ki ṭajin iselman. Ṭajin iselman. Nekk ad tuskir s iselman. Mana nawi iselman, d man taɣarast? Kasiɣ ɣ ddar iɛezzan. Mani kas ra tgit ṭajint? Ṭajin usra. Ɣiklli s ad kullu skar dar middn, lmuhim, ku yan d ɣiklli s a issnwa fiɛlan, lmuhim, nekk ad skar s tɣarast inu nekki. Tasi tasi ɣar, rubbama tana tizwirt. G cwiya ccaf, g cwiya ccaf. G ccaf Muḥa cwiya. Hati irgazn a issn i ṭṭabx ɣ lɛalam, ufn timɣarin ammas n ṭṭabx. Nekkini bɣiɣ ad ar ṭṭabx. Tugt lli ccaf. Swiɣ ugayen, ad ur akk ttajaḥ tana d ayen ittwala lmasaɛil. Lmuhim, ṭṭajja ɣiklli s ad kullu skar middn, ṣafi, rad t-nsker. Tanmmirt, rrais Muḥemmed Anegmar. Ɛla dikr Anegmar, is ur tẓerrat is tggut llaqab lfanni Anegmar ammas n ssaḥa lfanni? Ma ur iyi-s-itbɛen nekki ḥtta yan. Nekk YouTube ar ẓerraɣ ggutn inegmar. Nekk ur ẓerraɣ, ur ssineɣ kan is ayen ur lekki, wala d ma zeɛma neɣ d Lǧazira, lliɣ nekki kra ur kecmen. Acku llaqab ad isemma-yi-d yal ass tinin Ṭeyyeb Lmẓuḍi, abɣaynus. Illa ḥasan 10, tqdar tdder lweqt-an, Mustafa, ma ggutn dderri, kan ad tgawar akka, kra ma asen kra n wawal, wala kra n lḥaja, ar ten-tfeṛṛaj. Ṣafi, lweqt-an netta d iyi-semman fell-as ttsellameɣ. Acku tmert fell-as, tgmert fell-as neɣ akudan. Ṣafi, netta ad yettini. Neɣ d is dark illa ljawab ḥaqqan ɣ lbaṣ, ayen ad inna bnadem, trald-as, tṣerreft-as. Lweqt-nni xedmeɣ kan, ṣafi. Ar d-teɛjab ɣi kan netta, Ṭeyyeb Aqdim Lmẓuḍi, netta d isem-an Anegmar. Tanmmirt, nra dark awal iggran a mass n ulmuqqar n wass-ad, in ca Allah, ilmuqqarn yaḍnin kan lgddam, fad a sul nsawel f tugt n tɣawsiwin d ɣimkli s nniɣ ar nteqqel s lklip n tguḍi. Lklip n tguḍi a sidi illa, in ca Allah, illa s akna n wussan. Ra yili lklip yaḍnin, aqdim Ṛebbi, akid Jamal Yuba. Nsawal f lɛid. Aqdim Ṛebbi d asasi. S lɛid ad nit. Aqdim Ṛebbi. Awa, wali gguran. Ɣer-neɣ usayes-ad, fell-ak ttsellameɣ bezzaf, fell-as tadafayad, smitu, ar ttsellameɣ f umeddakel n ṭṭabda. Ar ttsellameɣ kullu f ṭṭaqam n Radio Plus, ar ttsellameɣ f lwalidayn, neɣ aytmatneɣ, lmuḥibbin, neɣ famila, kullu ma yessen Muḥemmed Agmar, fell-as ttsellameɣ, ar as-nettini mbarek lɛwacir. Tanmmirt, ar k bahra nessimɣur f ulmuqqar n wass-a, lli d-nɣ